шадерг а цхьана Кадыровна тӀе татта. Шу ФСБ йий, шу ГРУ йий, шу Кадыровари, шу шаеш цхьаьна юй, оха дӀа а кхайкхеш дуьненна а, Делан неӀалта а кхайкхадеш шуна дуй, юридически зафиксировать еш шу шаел боьхам жоьпе озор йолуш ю шуна. ЦӀий мел Ӏанинаргий, нахана зен мел динаргий. Суна Ӏа тӀелаш кхийса ца луш, дика кхийсаялийтар аш, ниреш еш ма яр йолу. Шу хан тӀекхочуш ю шуна, шу хан тӀекхаьчча шуна. И къам хӀинца де арадойла шу, шу кӀелхьардовла. Тхо кхузахь 300 эзар ву шуна Европехь, шуьга шадолу къам делур дац шуна, нохчийн къам а шуьга делур дац шуна. Аша массара а жоп лур ду шуна. Шайн ден дукъана тӀе шу деттарш. Йохка а елла, гӀаьшшан кӀела а йийшина. Тхо цхьаъ вина, спасти а вина, нохчийн къам спасти деш ду тхо бохуш, шайн миллионаш кисана хьала а душ Ӏийна нах ма ду шу. Шу къам спасти деш ма дацара, шу миллионаш дохуш дара. ХӀинца шаьш къам спасти деш далахь, дӀадилла гӀо. Украине и нах дӀа а ца бохуьйтуш, бехк боцуш болу. Иза къам спасти де гӀазот ду ма бохуш цигахь. ДӀа а гӀой ле, Кадыров ле шен 12 бер а эций. Даудов ле шен 12 бер ду цуьнан, мас бер уьш, Демилханов ле шен 180 бер шен зударий шайга эций. ДӀа а гӀой ле цигахь. Дала шу хӀаллакдаш, Дала хӀаллакам шу дийр дара, нах йоцурш. Шу тхан бехк бу и, Дудаевн бехк бу и, Масхадовн бехк бу, шуьгара жоп ца дех, шу гӀазкхашна дохкаделларш дуй, шуьгара жоп ца дех, тхан бехк бу и. И бехк хӀинца дӀанисйийр бу шуна. Низамца дийр ду оха, кортош бохуш берш хир бу тхан, тхуна юкъахь. Уьш сеца а беш, оха шуна низамца цхьаъ шу кӀелхьарволуьйтий, тӀаккха тхо нохчий дац-кх шуна. Шуна ма моьтту, оха тхайн динарг тхо дицделла Ӏаш ду, тхайн чуьра вийнарг, тхайн чуьра аша дош аьлларг, тхайн зудчун, зударшна сий тӀе кхойдинарш, тхуна аша дӀа а виган вайнарг, йитнарг, цхьаъ виц ца велла шуна, цхьаннен дуьтур дац шуна. Шуна ма моьтту, цӀен дуьзна охьадоьжна Ӏуьллуш долу нохчийн къоман шаьш гӀазкхашна тӀе, о, тхо гӀазкхашца ду, тхо хӀун а динарг ду, тхо кадыровцаш ду аьлла, шаьш охьагӀоьжчу хенахь шаьш цхьа, шу нах яц, шу боьха хӀумаш ю, шу Делах евлла хӀумаш ю, Дала шу хӀаллакдарш, хӀаллакам цо дийр дара шу. И бу ас боху хьоьга. Хьоьга а боху, хьо мел санна волу гӀазкхашна вохка мел веллачуьнга а боху, хӀинца шаьш Украине дӀа а яхана дукха еш, иза шниреш ю, йойарам яра шу, шу дайарам къа ца хетара суна, нохчий сайн къам кхета-кх суна къа, тхан оха ден тӀе аша далийна долу. Дала хӀаллак шу дарш. ХӀаллакам шу цу Дала дийр ду, Дала мукъалахь.